Oke, ini dia cara reset oil change Honda Vario 160. Saat mesin dinyalakan, ada muncul indikator oil change. Padahal saya sudah ganti oli. Lalu, bagaimana cara menghilangkannya? Nah, matikan dahulu mesinnya. Pada saat mesin mati, tekan dan tahan tombol set selama kurang lebih 10-15 detik. Saat masih menekan tombolnya, nyalakan mesinnya. Tuh, hilang kan? Gampang banget sob. Kita coba pastiin lagi ya, masih muncul nggak nih tanda oil change-nya. Nah, udah nggak ada tuh. Oke, sekian video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Thanks for watching. Bye-bye.